Haino hai tangsal pungo lahar Patimungo kwlaiwi Sago Dukhoman ka Khoroksa Borok bini mung mithuroi Patimungo khwaini tar somoni amsayo. Bisi Kwtalni Puila Salo Lahar Patimungo kwlaiwi Sago Dukhoman ka Khoroksa Borok Patimungo Saiman ka tangsal pungo bike dakar sake Khoroksa Borok bicycle ni kwlaiwi Sago Dukhoman mani bini mung mithuroi bini kami khwaini lal soro amsayo a Patimungo patika khwaini tar chomni amsayo aboni aglo amsain dukuro koktoma rohorka fire service ni adong rokno aboni aglo fire service ni adong rok phai a Sago Dukhoman jano khwai hangkuni sakamno ko tolangjaka বাইসাইকেল অ্যাক্সিডেন্ট আর কি নিজে নাম কিটা মিঠুন রায় বয়স 26 বাড়ি বাড়ি লালছড়া সে কি করে জানেন এটা তো আমি তো জানা নাই কেমন Patimungo Saiman ka samungo thangi tongmani jorawono lahar Patimungo kwlaikha hnoi tabo khwai hangkorni sakhamnogo saknai jagi tongmani koktoma Bureau Report Chini Khorang